Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan ini saya akan berbagi tutorial, yaitu mengganti harddisk laptop Acer diganti dengan SSD ya. SSD nya untuk tipe laptopnya yaitu Acer V3 472 series ya. Acer V3 472. Jadi langsung saja kita mulai penggantian. Yang pertama yaitu kita copot dulu bagian kacanya. Kita lepas semua baut. Kita bisa menggunakan pencong scaler. Bekasnya pernah dibuka ini ya, dan label speakernya nggak dipasang, mungkin lupa. Ini pernah ganti, harddisknya ini pernah ganti. Kita pas ya. Kita nanti menggunakan tinggal kita pasang. Ini ya, lalu kita tarik kembali. Jangan lupa kita pasang untuk kabel speakernya ya, kabel speaker. Nah, biasanya lupa yang udah kita balik.
tinggal kita baut kembali, pasang ke seluruh baut. Sudah selesai, kita pastikan semuanya rapat. Lalu kita pasang baterai. Selesai, tinggal kita instalasi untuk Windowsnya. Oke, sekian tutorial dari saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.